Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulkul mubin. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, syukur siki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umuru. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesehatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesempatan. Sehingga alhamdulillah, iya wennie engkaki hadir di tempat ini dalam rangka untuk mendoakan, untuk mengenang atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena keluargata, alena sahabata, alena tetanggata, Bapak almarhum Puang Nanring. Mudah-mudahan ada pudapungetta iya wennie, insyaallah. Mudah-mudahan mantaji doa, mantaji passidekka pahala lao ri alena. Apa kotoparo mudah-mudahan ada pudapungetta iya wennie, insyaallah, mantaji oba pappasabbara lao ri keluarga yang ditinggalkan. Mappakotoparo salawa nennia pappassalama lao ri pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nabi yang memberikan kabar kepada kita, Nabi yang memberikan informasi kepada kita bahwa ada kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Kehidupan itu adalah kehidupan yang abadi. Kehidupan itu adalah kehidupan yang kekal, dan itulah sebenar-benar kehidupan. Jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita lanjut, marilah kita yang hadir di tempat ini, marilah kita mengikhlaskan membacakan suratul Fatihah kepada alena tomatoatta. Mudah-mudahan pahala suratul Fatihah kita sampai kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya Begitu juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyarodo atuo-tuongetta iya ri lalenna iye lino, iyanaritu atuo-tuongeng cinampe'ki bawang. Kehidupan kita di dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Cepat atau lambat, pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Apakah kita siap atau tidak siap? Apakah kita ikhlas atau tidak ikhlas? Pasti, pasti diselleie lino. Engkaga boko dipassedia, iyarega degaga boko dipassedia? Megaga boko dipassedia, iyarega makurangi boko dipassedia? Pasti, pasti diselleie lino. Kata Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut," setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Di ayat yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada ajalnya, dan apabila ajal itu sudah tiba, sudah sampai, maka kita tidak bisa lagi mengundurkannya, begitu juga kita tidak bisa memajukannya. Begitu sampai, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi, iyatu mappamate, tenniatu lasa mappamate, nekke iye mappamate iyanaritu ajjaleng. Mega dita keluargata, mega dita sahabata, luar biasa, mabbuleng-pulengngi malasa, bahkan nalani tau malasa de'na mate. Bahkan tauwe nabacangangngi Yasin, justru kadang-kadang iyaro mabbaca diolo mate. Coba bayangkan, Bu. Engka to dita keluargata, engka to dita sahabata, de'gaga tanda-tanda malasa, tappa labe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Biasaki mita, Bu? Biasaki? Biasaki, alhamdulillah. Iye, baru-baru ko keluargaku ko he, ko diaga senna, ko di Pajekko. Tero Pajekko, konro atau konro? Oh iya, wah, keliru, iya. Di Pajekko luar biasa, Bu. Tette 10 di essoe, pole macam itu mate. Nasaba alena di kampong ero kasi dianu abettuanna tokoh masyarakat lah. Ko engka lisu pammasena makkunrai, alena do bilok macam. Pura loro, loko mattampa. Nasaba lo mappattaneng. Purai assara, lokke nalai pesanan menu'na. Yelo nanre baja tae. Ko pura maga senna, mattaneng. Pura mangaribi, tappa lele pappeneddinna, napidangngi ana'na, eppona le. Makkeda, "Na, de sedding, lele sedding pappeneddikku, Na." Makkeda, "Oh, menreki pole mapparessa, Ma." Makkeda, "Iye, penreka, Na." Mammotoro i pole aga senna, pole Pajekko menre ko di Peratte e. Ko tega Peratte nolokkai, Peratte Ahmad Yausi. Issemo kapa de? Aruppa kortosi ro langgananna. Lettui koro male nomor antrian siaga antrian, antrian ke-60. Makkeda, "Buah, ko yelo ditajeng, tette 10 depa napura." Pasaki pale dolo lisu, kebetulan ka anakna monri Jalan Biru, makkatina dolo pale di bolana amuremu, Na. Leu-leu matu pi, dulle pi matu prediksi, makkeda macawe ni nomoro e nappa ditiwi pemeng. Na ternyata lettui koro di bolana anakna, tappa anakna nita emma'na makkeda, "Oh, dena cocok ko iyaro lo ditajeng. Dena cocok ko iyaro lo ditajeng nomoro e, musti ditigatti emma. Karena ini dalam keadaan emergensi ni." Jaji natini emma'na ko tega, natidi Pancaitana. Tapattamani korodo emma'na, diaga senna dalam dianu ni. Tappa makkeda ana'na mae, "Passaka dolo pale lisu mala gaga." Pada enreka de gaga natiwi, lari kosongngi. Makkeda, "Passaka dolo lisu, Pak, pasti mabbenni emma iye." Ternyata lisu ana'na lokka dipajekko untuk persiapan malangi waju, malangi aga senna lipa dan sebagainya. Depa nakemas-kemasi, mattelpongi anrinna anurena. Makkeda, "Deng, tegaki Puang lisu, lokkaki gatti manu ita emma." Na ternyata depa nalettu ana'na lettu ko di rumah sakit. Aga senna? Pancetana tappa labe kasi luar biasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Naupload i di grup keluarga e. Tasselengnga. Maka jangan sampai salai. Manessamo, Pak, kebetulan engka amureku malasa to, mita malasa lena. Jadi jangan sampai salah asengi. Maka telepongi sepe me, telepongi rumah upload pertama. Yang upload pertama itu kan anakna, langsung ditelepongi. Maka ditelepon terina. Asu wajana makkotana. Terriwi, maka ditanya kamu pergi ke di rumah sakit. Boy, jadi maka dena labani, labani, coba bayangkan, Pak. Itulah kematian. Luar biasa. Iyaro amatengengnge de, Bu, sesuatu yang pasti. Makkeda mate manekki matu, degaga to dena mate. Iyaro amatengengnge sesuatu misteri. Manengka misteri iyaro amatengengnge, nasaba iyaro amatengengnge de, degaga missengngi. Degaga missengngi di umur berapa dia mati, degaga missengngi. Di mana dia mati, degaga missengngi. Dalam keadaan apa dia mati, degaga missengngi. Atau tissengngi di, Bu? Tisseng. Tisseng. Pak, teki, teki, Bu, teki, Pak. Pak, jangan sampai makkedaki konye di kampung, Stas, di Carawali rata-rata nisseng. Minggu pe mayanu si, Stas. Sessolo mappuasa te, Stas, engkasi. Naiko pura mappuasa te dena ga, mappuasangi, alhamdulillah, takko de to gaga. Pura penting matu mappuasa, mabberutu si. Ah, pada-pada muka pace de bolaku de, de tu ga missengi. De gaga missengi. Itulah misterinya desengnge amatengeng, Pak. De gaga missengi di umur berapa kita mati, ko tegaki mate, dalam keadaan apa kita mati, de gaga missengi. Itulah misterinya kematian. De gaga to dipidang, de gaga to dipitang. Makkeda iko umurumu 40 tu na, iko umurumu 90 tahun tu na, iko di umurumu sekian tahun tu, de gaga missengi, Pak. Itulah kematian. Nasaba luar biasa memang iya amatengengnge. Siaga egana Puang Allah Ta'ala naciptakan. Iyaro atuo-tuongengnge Puang Allah Ta'ala ciptakan, Ibu. Iyaro amatengengnge Puang Allah Ta'ala to ciptakangngi. Iya satu paket iye. Ko tuoki, oh, tajenni. Aga ditajeng? Amatengeng. Asal loki tuo tuttu kan tidak mungkin. Ih, coba. Jadi ko tuoki, oh, siap-siap menunggu mati. Tajengngi arisatta meddu. Ah, okko mitau ki, Bu, aja tattama arisang. Pangka to materu, iye. Jadi ceritana ko materuki, bettuanna ko tuoki, Pak, de gaga to prediksi alena, Pak. Inilah pammasena to Puang Allah Ta'ala ero, de gaga nengka request-i. Makkedaki iya loka to di lino, de gaga. Engka ga konye mellau tuo? De gaga. Itu sudah natakdirkan maneng di Puang Allah Ta'ala ero. Jadi tuoki di lino, atuo-tuongengnge Puang Allah Ta'ala ciptakangngi. Amatengengnge Puang Allah Ta'ala to ciptakangngi. Nah, satu-satunya yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki persyaratan itu adalah kematian. Jadi ero amatengengnge, Bu, de gaga persyaratanna, Pak. De nakkeda iyapa namate te ko macuai, de, mega malolo mate. De nakkeda iyapa namate te ko malase, mega de namalasa mate. Apalagi cedde-cedde, Ibu, weh, luar biasa, Bu. Maka kencapi lo pada lo appesang. Lo mega tu mate. Dipadumpu perello doangnge. Eh, Puang, mulung kasi urapimu uleng Ramalang, Puang. Akan napagguruki Nabitta doa, "Allahumma barik lana," wettunna di bulan Rajab, "Allahumma barik lana fi Rajab, wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab, berkahilah kami di bulan Sya'ban, dan sampaikanlah umur kami di bulan suci Ramadan. Iyaro parello doang supaya malampe umuru e, Bu. Tabaca mo, Bu? Hah? De? Oh, nappi dangkelinga. Makuttuki kapan no masiji e? Baitu ko mammeraje tau e, biasa tak narampe. Berarti curiga ka balo kaki mastor be panapelisu. Hah? Oh, de gaga dangkelinga. Angkelinga ni pale. Tabaca ro, Bu, di. Puraki massempajang. Nasaba labe'ni Rajab, taulangi ni ba makkedaki, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyaro ko de telo pabbasa Ara, iya keda bani ni makkedaki, "E Puang, tapabbarakkakangnga kasi umuruku ko tega di bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan iye umuruku urapi uleng Ramalang sampai selesai." Aro. Alhamdulillah. Pak, cedde-cedde, Pak, luar biasa, Pak. Tadi malam saya takziah di aga senna, di Watappalakka, di Palakka. Kemudian malam sebelumnya koka di Jalan Andi Malla. Tisseng mo, Bu? Ceddena aga TV One, aga. B1. B1. Malam sebelumnya koka di aga senna Majang, Labekku. Malam sebelumnya ko di Doktor Wahidin Sudirohusodo. Coba, cedde macawe pole rumah sakit Hafsah. Aro. Bahkan iya wenni e, dua mattelepon. Tapi nala deceng joloki. Wettukku napida denre ke dia, iye de kan sesudah salat duhur. Setelah salat asar, napidaka di masiji, "Ustaz, tadampengang Ustaz, de to gaga carata cinampe." Maka aga, maka di takziah, maka engka, maka ko tega, maka di anyi diolo, lo kasa di makkeda, "Manapa mupidaka?" Iya, Pak, macawe-cawe, Pak, pura cica ku tadampeng akka. Tellu mattelepon, kada tellu, pernah juga empat mattelepon. Maka menajeki, ka pura mattelepon ko di Sibulue. Bela-belana Sibulue, Bu. Menanta to tattanai. Wettu pa bosi topa. Nek lo diangge dobiki amana. Senna lona aga senna. Udilkan ni makaba, insyaallah. Tappa engka mattelepon. Maka ko tega, maka de tu kacerata cinampe, Ustaz, maka yengka. Aga we maka di takziah, maka we engka ko tega, maka di jalan salah. Cawe pa pole bolae. Ya kan jalan Nenas. Jalan Nenas, jalan Durian, napa jalan salah, ka, mana apa? Hah? Nengka mabela. Ya pas ini tuh kaki kasih Pak, dia lo tosi, ha. Nappa denre rumah ke Ustaz, pake pelena, ko wenni pemeng, itu kacerata, maka terdaftar memeng ni, tepannessa memeng ni, Pak. Maka di ba, insyaallah, maka iya cocok ni. Coba bayangkan, jadi besok malam, insyaallah, ko di cedde Masjid Makmur, di munrinna Yamaha, di munrinna Daihatsu. Coba bayangkan, Pak, hampir setiap malam. Pernah saya ditelepon, eppa mattelepon massemang. Tappa aga upidangngi, makkedaka, ko lo maneng aga senna acarata kuhadiri, taatur wettunna. Ceddi male asera. Ceddi male pura mangeribi. Ceddi male pura issa, ceddi male tette 9, makkedena di Ustaz, pa pura maneng issa. Pade metto seddi mata sepura asera de. Aro. Mangeribi, lebih-lebih pihak. Issa, wah, ko tette 10 makke lisu maneng tae. Apa ki engka maneng na bata we de. Maka de jadi Ustaz makau jana, igi gede ceddi oleh to serba dilokkai. Engka tona makkeda, "Oh, cocok ni Ustaz. Ya, napi malam pertama, oh, malam kedua pale idi Ustaz maka cata si. Idi, maka dia malam ketiga, idi malam ketiga kok, oh, lain kali pi." Insyaallah ko malampe sunge e. Coba bayangkan, itulah kematian. Yero amatengengnge luar biasa unik. Yero amatengnge ko engki pole de nakkeda dalam keadaan apapun. De nattajeng. Ya kadang herakka. Idi manu mukkonye, ilisuni pammasena, nappi lo acara diolo. Nappi lo de? Atau purani? Engka ulokke di BTN Bone aga senna. Di BTN, jano teppa senna. Iyaro tamana BTN luar biasa. Di samping bolana, lisu pammasena kasi. Malam tase malam kedua. Dena pendingi. Iyaro di samping bolana, aga. To mapacci. Diumumkan tu gue, maka menna aja ni. Ceddi mapacci, ceddi tasia. Napake maneng mai, nakalaki palena mai, kinya dia loppo. Cedde-cedde cawasi, cedde-cedde tepuk tangasi, cedde-cedde ditepusi asenna, maka konsentrasiki konye budi, kokaki konye de, dua tu konsentrasita, pa jangan sampai ditepu asetta. Iga demi sepada, iga demi sepada. Makkeda ka dena wedding, makkeda anu ya, Ustaz, maka iyana rukkuninya unikna. Padahal ko bennengnge wedding diatoro, wedding kiro makkeda, Puang, jerana pa tecabui di Puang, patakkale kasi lo mappabotting. Labepi Puang, lokkapi marola, atau lokkapi koro, wedding aga senna, di anu pi ye barugai, nappaki manu. Coba, engka to upole ko di Jalan Sungai Musi, unikna luar biasa. Mage, pappa bajanna, lo, aga senna, lo pesta, tomatoanna, ternyata tomatoanna labe. Lokki kasi di aga senna di Sinjai melli aga senna, melli bale, Pak, masempo-sempo konro. Mega langgananna konro, ternyata di perjalanan dia kecelakaan. Luar biasa, Pak. Maka jadi, maka di ettuna stas lo ditiwu jue. Ki anakna dipakawing, Pak, kasi engka to pidangi, makkeda, "Ah, kawinno ko tu barani to ko bapakmu." Pangka mopi kero, maka ku iya, palabe dolo tomatoammu. Jeneng makkeda mite, Pak, tenyana tu luar biasa, Pak. Itulah kematian. Pakongki pole de nattajeng, Pak. Makke jada lo di pangki bapakna, engka mopi di anakna di anu, di Kalimantan. Engka mopi di Sumatera, engka mopi ko tega, bahkan engka upolei. Iya tona diteppu asenna. Luar biasa, malam kedua pole ka mattasia. Setelah malam tasia ceramah mappake, tappa engka oto leppang. Asenna toro leppangi noni ro kesina, ternyata pingsangi. Maka iga ro, tappa makkedi tetang aga senna cedeku. Anakna Ustaz, nappi engka, maka pole tega, maka di pole Bandung. Duampenni ni emakna dilemme, nappi taddapi anakna. Coba, itulah kematian. Pak, iyaro amatengnge de metto ka mattajeng, Pak, de ka mattajeng. Jangan sampai engka, Pak, biasa tentu idi, Pak, maccaki idi. Biasa makkeda, "Oh, anakna menni bebe na tajeng." Pangkanna anakna tappa mate. Biasa gini tau makkeda, Bu? Iya, Pak. Aro, makappo, gello pa tekkero he, di cara wali. Pambenissa maka anakna mi bana tajeng ye. Coba bayangkan, kebetulan itu, Bu. Kebetulan nih. Aro coba bayangkan, pamega di kana tajeng. Pakkada talloko di tomatoanna koro di laleng paccalalena bawang. Biasa siampenni nappa disseng, makkedi, tegai, mungkin we talloko, degaga anakna, pamabela manengngi anakna. Coba bayangkan, itulah kematian. Kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Kematian itu misteri. Kematian itu adalah luar biasa rahasiana Puang Allah Ta'ala. Aro, jadi konyeki pulu parellu marengngeraki di, Bu. Arengngerang manekki di amatengengnge di, Bu. Aja lalo nengka to de narengngerang lo di amatengengnge. Mage, iyaro amatengengnge, Bu, Pak, de nengka nallupaiki. Idi tommi tu kadang-kadang mallupai amatengengnge. Makanya iyanaro sebenarna agamata. Iyaro ko engka to mate, cukuplah nasengnge agamata, kafa bil mauti wa'iza, bettuanna ero, cukuplah kematian itu menjadi pelajaran bagi kita. Makkeda, oh, kasi lisuni alena, iga senna, Puang Nanring, baja sengadi ya tosi, baja sengadi musti ya tosi, mappakotosi kai. Iye, coba bayangkan, Pak. Jadi kita belajar, makkeda to panritata, bennengngi ero ceddi kampong, ceddi onrong, na de'gaga ustaz, de'gaga to panrita, de'gaga ulama'na simabbere ceramah pengajian, makkeda gurutta, cukuplah kematian itu menjadi pelajaran bagi kita. Aro, jadi aro matengengnge, Pak, luar biasa. Marengngerakki di amatengengnge, bahkan dikategorikangngi, makkeda Nabitta, orang yang cerdas di antara umatku adalah orang yang senantiasa selalu mengingat mati, selalu mengingat mati, di samping mengingat mati, napadeppungengngi, napadeppungengngi anu melo'e natiwi matu ko mate. Aro. Coba, pada-padanna iye wenni dipego'e, salah satunya cara untuk mengingat mati, iyanaritu monroki tudang-tudang, marengka-rengkalinga ceramah takziah. Alhamdulillah. Pangka to tu, Pak, de nelo. Mega uruntu. De nelo lo kemarengkalinga takziah, be. Maka he, lisu akkoro kasi sahabat he. Lisu pammasena, lo keki marengkalinga. Pangka tu lo maccarama, tappa aga napau. Makkeda, "Au, de ulokka kapaya, Ustaz." Maka magi engka lo mulokkai? Maki de. Maka magi pale? Makkeda engka keluargaku biasa kasi upole kero. Tellumpenni ka berturu-turu lokka, Ustaz. Maka magi engka tuttu maccarama? Makkeda engka. Ya tutturu maccarama ki de, lain-lain. Maka magi pale? Tapi masa be mappammula malam pertama, kedua, ketiga, amatengeng tuttu dibahas. Amatengeng tuttu gere dibahas. Iyo, ini malam, malam keberapa ini, Bu? Pertama. Ko engka mopo ni pemeng malam ketiga, pasti makkedaki, itu turu seddi dibahas, amatengeng, wenni pemeng amatengeng, malam ketiga amatengeng. Maka ka jadi magi maki de ullei. Maka matengeng tuttu seddi, maka apa lelo dibahas? Politik, tenyonrona. Tenyonrona. Pilkades, maka di, iya, maka tenyonrona, apalagi di kalani andalammu. Tadampeng di. Nah, de, nulle tenya to anu ko de, kelurahan ko de. Oh, desa, oh, tadampeng ka, jangan sampai berubah kipur pemilihan ini aja kak. Oh, de topa, alhamdulillah. Coba bayangkan, Bu, luar biasa. Itulah kematian. Jadi marengngerakki lo ri amatengengnge. Nasaba iyaro atase, Pak, luar biasa, Pak. Pangka tau tanai, arohe kasi tetanggae, lisu pammasena, lo matasia, aga napau, tappa napidado lo binena. Makkija dolo, Ustaz, de upidado lo bineku. Mae, engka denre pappadanna bali bolae. Lo mattasi cinampe, maki degaga, maki ode lolo ke Ustaz, de undang aku. Iyaro tasia, Bu, angkalinga madeceng. Iyaro tasia, lokkaki marengkalinga ceramah, engka diundangki dega diundangan, diumumkan di masiji e iyarega de, diumumkan di grup keluarga iyarega de, ko diitani. Nasusu-susuni kaderana korowengngi. Makkeda, "Oh, berarti lo mattasi cinampe." Atau pale dissenni engka dangkelinga suara maccerama, lokkani. Namo de diundakki. Mage? Nasaba idi butuh dengan takziah. Jaji diundang tidak diundang, lokkaki. Pak, kita butuh dengan takziah. Dena pada ko botting, Bu, di. Bangsa diolo, ko de diundakki, ja lalo mulokka. Mappakasiri-siri tu. Aro coba bedanya. Ko takziah diundang lokkaki, de diundakki lokkaki. Kita butuh. Nasaba makkeda gurutta, ternyata itu ceramah takziah itu bukan untuk orang mati. Tenya untuk to mate. Iyaro takziah untuk orang yang hidup. Iya meloe dipalisu pemeng semanga'na orang yang hidup. Iya meloe dipasadar orang yang hidup. Iyaro to mate nasengnge to panritata. Iyatu to mate dena de lo dipatalinga, dena de lo dipasadar. Magai lebbini, lebbipi hasadarna alena makkokkoe daripada idi yang hidup. Jadi alena makencang sadarna, Bu, daripada idi. Kencangna. Makkeda pangulutta Ali, sahabatna Nabitta, orang yang hidup di dunia ini seperti orang yang tidur. Matinro manekki, Bu. Iyapa matu noto pole tinrona, iyapa natu bangkit dari tidurna, iyapa matu nasadar ko tama i di alam barzah, di alam kubur. Jadi matinro manekki tu, Pak, di, Bu. Jangan sampai makkedaki de utinro ya, he, mengama takku, Ustaz. Ba matinroki. Biasa ya utes. Iyaro anakku ko matinro waladi de nelo male. Matinro jemu teddui. Tetes matu, Pak, ibu nah. Ya, kecuali ko naji matinro, ya biasa wala dui kena he dui he. 5000. De nelo male. Sellei 10000. Kena he. De nangkelingai. Pada metu teddui. Mette kaba, kena he. De sini lo male. Ulasi 20 ka kena he. De nelo male. Senna uteddu. Ka he, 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 mile matanna, nasuala di 2000, langsung nampe. Tappa makkeda ha, Pak, mana ke 2000 bawang. Maka denre 20 lo walakki. Mai pale, Pak, matinroki. Jadi matu bapakna ko pole magesna mabbalu gaba, matinro makna pidangi, ma engka di 500000. Dene lo male, Pak, matinro. Utambanga ceddi juta makkahe, deno male, alangi 3 juta, deno lo male, alang manengi, akka mahe, dena, senna, dena lo male, tappa tedduni, mak, mak, tabe, engka 100000, langsung tu nampe. Aku cedde, Bapak, denre 5 juta ulo-ulakko. Mapale, matinroki. Harus coba bayangkan, ya na ilustrasikangi gurutta, inappa ka sadar betul. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, ko di lino nasaba matinroki, kadang-kadang Puang Allah Ta'ala mega lo nalakki, dede lo malai. Pak, matinroki. Betul de? Sidi lellu cedde, pada dendero. Pak, nappaki telinga ko mitaki namo cedde, yang penting dita. 1000, nampe. 500, 500.000, nampe. 2 juta, de nampe, manengka? Ah, ero, matinro. Jadi, coba bayangkan, egana Puang Allah Ta'ala nalakki dede lo malai. Contoh, iyaro Puang Nabitta pura napuada. Makkeda Nabitta, niga-niga to massempajang sunna duanrekang diolona sempajang subuh e. Makkeda Nabitta, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Niga-niga sempajang sunna'na duanrekangnge diolona sempajang subuh e, masaro lebbii lino, masaro lebbi pahalana dibanding lino beserta isinya. Alhamdulillah. Pura diangkalinga ero, Bu. Atau napa si diangkalinga? Napa si? Nah, aja gitu. Biasa diangkalinga de, Bu? Iye, cuma biasa de napegau tauwe, mage matinroi. Matinroi. Coba bayangkan. Makkeda Nabitta, sempajang sunna duanrekang diolona sempajang subuh masaro lebbii daripada lino lolo lise. Jadi ko mabbicara anu ki dipake akkalengnge, makkedaki sempajang sunna bawang kale ye lino lolo lise, apalagi sempajang berjamaahna, apalagi sempajang parellunna. Weh, magi pale de dilellungi, magi pale de dipegau'i, magi de dipegau'i, Bu? Aro, langsung najawab bapak e, matinroi. Dua maknana konye, Bu, di matinro. Dua tu maknana matinro. Matinro, matinro tongeng. Engka matinro, de'na ite pahalana, sehingga de'na pigau'i. Aro, dua maknana, Pak, matinro. Aro, made massempajang sunna. Engka ibu-ibu tanai, purani moto massempajang subuh, maka massempajang sunna muki, tapaga napongki de. Maka maneng ka makkeda, anu purani massempajang subuh de, situ najaji. Pak, losiki massempajang sunna. Aro, coba bayangkan. Made napegau'i sempajang sunna e, nasaba matinroki. Magi matinroki, nasaba de dite pahalana. Pabbendengnge dite pahalana, Bu. We, degaga. Pasti degaga to de nassempajang sunna dolo. Namo tette siaga noto. Tette 7 oto, Ustaz, massempajang sunna to. Padahal tette 7 niro. Coba. Nabitta silongi Bilal. Ceddi onrong. Suatu perjalanan iyaro Nabitta silongi Bilal ceddi agasna, suatu perjalanan iyaro Nabitta silongi Bilal mallalengi. Kadang menre di untae, kadang mallaleng, kadang si menre di untae. Lettui tette, kira-kira tette 12 iya wenni, tengnga benni na lettu. Jadi liwani tekko Nabitta, pada-pada matu idi. Ko poleki Juppandang, mangoto, na tette 1 di lettu konye, kada ko subuh be, biasa atajangekki, paliwaki tekko. Ternyata Nabitta mappakotoro. Nabitta ternyata motoi Nabitta lo massempajang subuh, aga teddui Nabitta. Dalam satu riwayat itu dikatakan, iyaro Nabitta aga teddui wella kesso. Wella kesso. Jadi ko wella kesso teddu kira-kira tette siaro? Tette 7, tette 8. Tette 8, mbae passeddingi Nabitta, de'na pura massempajang subuh. Teddu Bilal. Eh, Bilal, Bilal, atajangekki Bilal. Moto Bilal, tasse lettu Bilal, makke mennajaki de pura massempajang subuh. Lokki majjenne Nabitta, lokkati majjenne Bilal. Bangngi Bilal, aro, bangngi Bilal. Purana bang Bilal, tappa gilingi napida Nabitta, makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, langsungni ukame." Makkeda Nabitta, "Aja dolo mukame Bilal, massempajang sunnaka dolo duanraka diolona sempajang subuh." Padahal wella kessoni, tette 8ni. Coba bae. Aga melo digarisbawahi konye, begitu pentingnya salat sunnah duanraka diolona sempajang subuh e, sampai-sampai Nabi tidak pernah meninggalkan. Aro, pa biasa idi to anu e sisa, tenye iyaro nagaris bawahi. Apa le nagaris bawahi? Make wedding muki massempajang tette 8. Sehingga moto tette 6. Make de topa. Bah, wedding mopa gare. Oh, basani macego iye de. Purani moto 5.30, napa matinro pemeng. Dena wedding itu, dena berlaku. Maksudnya dena engka dioto sebelumnya, Nappaki motoki tette 8, assempajang sunnaki, assempajang subuki. Tapi biasa to idi saisa, moto tette 8, tappa langsung makkeda au, labeni subuh e. Jadi mage, matu pi loro pi. Minggu pema pi, sorry, baja pi si. De, coba kencanni ro sempajangnge, Pak. Yoro, tegaki sadar, koki ro massempajang. Misalnya, Bu, denre assarai, de dipura massempajang assara. Iya mana disadar de pura massempajang assara, pura maniki massempajang issa. Makkumenna aja ki de, seddi pura massempajang assara, assempajang assara ni. Kencanni ro sempajangnge, Bu. Aro, coba, luar biasa. Ja tapandang enteng, Ibu, di. Aja nengka to pandang enteng sempajangnge. Aro, luar biasa. Hadirin jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu apa nama lampe? Hah? Siaga niro? 35 de? 30 ni menne. Hah? Aga dissengangi di? Aga di depan yang cauna sedihnya. Hampir setiap malam saya takziah itu saya live. Cuma iye de saya rekam, mudah-mudahan nanti bagus suaranya saya upload di YouTube. Karena setiap saya ceramah saya live. Ini malam sebenarnya saya mulai, tapi kebetulan ada acara bersamaan di Masjid Maksadul Khair di Ustaz Maulana engka. Jadi natelpon pengurus na konro makkeda, "Ustaz, lokkaki konye, eta live pi." Maka ojana pale ya lokka, anggotaku na lokka konro tu, nati HP, nati peralatanna, payang kacaraku. Coba, jadi kalau ki mite matu ceramah-ceramah yang lain, taketi bawani matu koro di YouTube makkeda, live ceramah takziah Ustaz Saifuddin, engka manenni kero. Hampir semua, nasihat pernikahan saya live, Isra Mi'raj saya live, BKMT, Majelis Taklim saya live, dengan catatan ko magello jaringangnge. Pak ko dena magello terpaksa saya upload ulang. Pak maccenne, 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 kau dena stabil konye. Terpaksa langsung saya rekam gambar saja, saya tidak live. Nanti besok baru saya upload kembali. Ko makessing modang kelinga ceramah, anu, aga senna, suara. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage iyaro Puang Allah Ta'ala narahasiakan amatengetta, Bu, degaga to dapitang. Makkeda to panritata dua alasanna. Yang pertama, naccangi ro amatengengnge diakkalengi. Aro, pabbendengnge napitakki, Bu, makkeda, "He, idi 70 tu taung umuru tadi?" "Oh iya." "Siagani umuruta makkokko?" "Iye, 40." "Oh iya, 40 taung makkokko umuruku." Berarti engka mopa 30 taung. Oh, jerana pada lo dassempajang. Pada itu baja? De, Bu. Jerana pada lo dassempajang sunna. Jerana pada lo dassikkiri ko puraki massempajang sunna. Massempajang parellu. Jerana pada lo marengkalinga ceramah. Magapi molo lo makkalinga ceramah, macawe pa mate. Nanti umur saya 65 tahun, 5 tahun terakhir, nappi matinulu lokka masiji e, nappi matinulu massempajang sunna, nappi matinulu mengaji, nappi matinulu lokka marengkalinga ceramah, nappi matinulu bergabung di majelis taklim. Bergabung mana muki, Bu? Hah? De? Ko de idi bawang? Coba, luar biasa. Bergabung ki, Bu, bergabung ki supaya dipahangi dende parello doangnge. Pamasa nappi dangkelinga. Astaga, coba bayangkan. Aro, jaji naccangi Puang Allah Ta'ala diakkelengi amatengetta. Aro, jangankan, bisa jadi seandainya di semaki engka mopa 40 taung, engka mopa ya 50 taung, tama Ramalang, dena puasa. Made mau puasi, ko makke de to bajang iya, jumba tiba-tiba iya, engka mopa 50 taung. Aro, seandainya, Pak, disseng, nakkelengi, bakal idi dicairi tawe. Mana kuattole iku de mau puasa? Maki mawe, misseng mo, siula mani ko iko. He, de na murapi to pemeng iko. Puasa ko iko, jumba tiba-tiba iya, yang kamu 50 taung. Iko siula mani. Aro coba bayangka gellona ro dita. Aro, narahasiakangi Puang Allah Ta'ala rodo, Bu. Pabbenengnge dipitakki amatengetta, pappadani to beleng-belengnge. Pappadani to gilai, engkana naponga batteria sosso. Nulle labe kadenre konye, nulle sala leppana. Makkakonye kepala le, pa mega tau. Depa nakkakonye lo matase ki destas, depa na mate. Matu ko ni tette 12. Cuma kemana ni keluargana? Mabbagi warisan ti diase ye. Coba bayangkan. Aro, cedde ka salah tama. Padi sengang ide. Aro, atau laba sika kon maka masih teri-teri ate konye. Oh, ternyata anu, lo to kasi lisu pammasena siminggu ne, kemana na jadi terimana ni dolo. Aro, coba bayangkan. De ka apa-apa kita dongo-dongo e. Engka botting, engka botting, siruntu manekki, tawe ko engka botting marennu tu dibu. Bakka ma selfie-selfie ki, ma foto-foto ki, macawa, bo, dipake maneng pakeang kecantikanta. Tapi bennengngi disseng amatengetta, Pak. Setiap engka botting, siteri-teriatta. Mana ke dikadde anu? Bisa mo, siminggu mani, siminggu. Iyaro coli e, iyaro de na tanu le manre daging. Jago lo bisa mo. Wenni pemeng. Jumurukka wenni pemeng. Aro malessi mo pasti cawa-cawa. Oh, de beti-beti ro. Engka wapa 30 tau iyaro. Coba bayangkan. Aro. De, Bu, sanena disseng. Pappada ki beleng-beleng. Tekaki, tekaki siruntu, siruntuki sibuatta di pasae, siruntuki di bottingnge, siruntuki bangsana acara-acara mapake. Nulle depi ga Pak Ustaz. Pamatengnge engka, tappa sitanai-tanaiki, siatau pede silo. 30, wembe mega mopi. Idi sa maki 20, ya, 20 tahun. Idi 15. Idi, napi ditanya maki di siatau pi, langsung terima nengka, sitaung mani ya. Iyaro ceddi, mana lari ro? Siminggu. Iyaro do, de na tanu lemme walena. Posoi, alangi tabung oksigen. Mairo, maki, wenni pemeng. Mapale nalenno, lokka koi. Made nonrono di bolana masikri, toba. Lokki ko nyestal, Pak, pura matu acarata, Ustaz. Lo majjama maneng, pamega ladde purna gosip. Coba. Aro. Jaji magi, Bu, loki missengi anu amatengetta, Bu. Nappa mu de mulle, de mulle dega. Idi paggalungnge, bennengnge disseng amatengetta, Pak. Mate ula-ulaki. Lolo ke padare misalnya, lolo ke mattane kaluku. Urnir nakae. Tapi nengngerangi, iya kaluku e, sataung iyaro kaluku e, Pak. 3 taung lah, anggaplah 3 taung, magatti ni ko 3 taung. Nah, ternyata iyaro umuru'na iyaro mattanengnge, sitaung mani. Dena cocok, ini sedih jema-jema buku ya. Wah, nala pema iyaro kalukunna, nalimpungi, dena tanengi. Natilli su makkeda tetanggana, "Pak, maneng pole su kalukutta?" Makkeda, "Awwa, iyana sedih jema-jema buku." Mana kata jema-jema buku? Makkeda, "Masa iya tanengi tennia nikmati?" Makkeda tetanggana, "Cocok ni. Kenyai dinikmati, tapi kan nikmati anakta. Nanikmati tetanggata, nanikmati keluargata, aga naseng." Makkeda alena tona tanengi. Dalla iya. Coba bayangkan, Pak. Degaga gara hidup ta. Lokaki mattaneng. Iya de appong i bawah, ana de namitte iya, aro. Coba. Ita saya makko makanya salah satu yang alasan kedua, iyaro Puang Allah Ta'ala narahasiakan amatengetta magai supaya ko dijama jama-jama linota beraktivitas, idi paggalungnge, idi padare, idi pabalue, idi pagawaie, semangat manekki. De gaga to, de nasamanga ko lino, nasaba magai memang narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, natutukangngi iro amatengetta. Semangat manekki tu de, Bu. Idi pabalu e, kadang-kadang de panasa paja subuh te konye. Enreni di palakka. Labe konye, labe di aga senna, awe senna konye kampung e kore, masiji e koe. Ya, pallengoreng. Ebbanni kero, pakkonye depa nabang. Makkeo depa, kopi diolo, kemo masiji diolo. Senelle labe koro di anu, aga senna labe be koro lokka di anu, Jalan Lapawawai, Nurul Ilmi. Massempajang ni tekkero, de, kemopa diolo. Masjid Nur Hamira, massempajang, kemopa diolo. Masjid Miftahul Khair, Bottoe. Engka mopa diolo. Masjid PGRI. Engka mopa diolo. Masjid Agung. Massempajang toni tekke depa. Koni diolo de. Ke Masjid Asikara patungnge. Senna loni patungnge, loni cappu. Maki engka mopa diolo, pangka di masjid di pesae, di terminal e, labe di terminal e. Maka di loni pura massempajang te di, engka mopa diolo. Aga kero masjid, aga senna Nur Tijarah di kompleks pasar. Wah, senna lettu kero di pasae, tamakkeda ni kero imanna. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tappa purana pura massempajang alena. Mattikkengngi. Imattikkeng, engka metto tu ko mattikkeng, Bu. He, de' putu pura massempajang subuh. Oh iya di. Pas lolo ke massempajang subuh. Papura te massempajang subuh di masigi e. Tappa engka pengelli dua. Siallinna, biasa dibalu konye. Anggaplah misalnya siallinna bakata ye. Mana aja ni de' pura massempajang subuh ye. Usalai ye, de' mana aja ki itu. Labe i. Na yalena tamega biasa nala. Na yenro do labe, peseni, yenro labe. Bettuanna sempajangnge na labe. Yang penting de' na labe iye de. Coba bayangkan, Pak. Semangatta, Pak. Semangatta, Bu. Harus semangatta ini, Bu, luar biasa. Semangatta magalung, meleki lokka, bangi te di masiji e. Daji temangkelingai. Matanna matokke. Senna, dero nassempajang. Tappa natelepongi binena. Pamalupu ni. Mama, mama. Aga pura mabbuka todo. Purani mano, makkeda purana, pura mattunu bale, purana, pokokna lengkap. Utiratoki kopi pale, Bapak, makkeda ba kopi. Campuru susu cedde'na, makkeda iya. Coba, maunya ibu e de, idi ibu e, idi makkunrai, teperengngerangi lakketta. Makkeda bapak, bapak, taddampengakka bapak, de ucia makkeda loka dokoraki, bau dokoraki, nekke silisu-lisu ni dolo massempajang. Pa iyaro sempajatta ko mateki iyaro ditiwi, iye kopi de utiwi. Pangka tongeng-tongeng tau, nabburukeng lakkainna. Nabburukeng. De to gakonye. Au, kongka konye mabburukeng lakkainna, sappa memang ni ganti pengganti. Oh, dena de, tenyi pengganti, tambah ceddi. Coba tambah ceddi. Jumu ganti, tambah ceddi. Engka me nabburukeng, masselawa ni masiji ede, matteleponni bapakna, "Nak, mama, jenna dolo pale mappenoranga." Pasekali sipalo ka massempajang, tappa aga nappo binena. Siaga pi wena? Maki cedde meni, patteru bawanni. Patteru bawanni masettana gatti. Cina pi, padahal alena tega mattelepon, di lo televisi e. Ki bapak, oh, anu ni wase gatti. Puh, tappa nono. Nabburukeng bapakna iye de. Kongka mappakkoro, Pak. Sappa-sapparangngi tambahan. Coba bayangkan. Engka tongetto, jadi idi ibu e ko takkalupai bapakna, idi ibu e mparengngerangi bapakna. Ko bapak emma'ta takkalupa bapakna parengngerangi. Ya biasa mato ya parengngerangi emma'na. Aro, Mak. No masiji e. De Cina pi. Aja, aja makkeda Cina. Nde nagatti. Sinetronmu doko matu iku, iku mati ko. Doko ni. Aro coba bayangkan. Aro. Ya ibuku biasa koloni. Pole ka asserai. Pa biasa tette 2 nakka pole sikola. Tappa asserai silolona kasi, manu aga sana, cakka tinro. Ka masselawa bani tai. Utadu. Mama, mama, mama. Sempajang, sempajang. Tappa mbela matanna. Langsung makkeda, "Bapak, mbe mapedi-pedi ulukku, Bapak." Maka ojana pale melokka, Mak. Kona pale massempajang, makkeda, "Iye, Bapak." Lokkana, matinro mata pemeng. Senna pole ka massempajang assara. Ih, ternyata mabbaju kencangi. Maka telo lokka, Mak. Makkeda lokka, lokka dolo maccek. Lo antaraka bapak kau, de lo mantarako. Denre lolo ke massempajang. Mapeddi ulunna. Senna lolo ke maccek, lo tau pajang peddi ulunna. Maka de, maki bapa, maka yu antara ko belewe, pemo ko wer ko lo masjid de melokka, de uti ko maccek lo. Mu cek lo iye bawa nako di masjid, maccek lo toki di masjid. Coba bayangkan, Pak, mega tau, Pak, sinasa ma maccek lo ko tega, ko di kantoro e, ko di sikola, di masjid e maccek lo toki. Ya tega cek lo ta di masjid e, Bu? Wakkalimaki sehari semalam. Tega cekkelota, ko kaki di lino maccekkelo di kantoro e, ceddi tu ba, iye, iye. Dena di iye, dena di, ko de puri program. Ko iye, langsung makkeda, "Terima kasih." Ko iye, na de puri di program, langsung makkeda, "Silahkan coba lagi." Aro coba. Di masiji e maccekkelo tokki di masiji e, Pak. Coba bayangkan. Na cekkelota di masiji e, diti mate. Nello doangakki, mancaji saksi. Coba kencana ero cekkelo di masiji e. Tega cekkelo masijita, ko sujuki, ulutta. Ceddini, jeritta. Siagani, Bu? Mana kedua? Berarti muakka jeri ceddi? Tellu. Ko makkedaki dua berarti takka ceddi jeritta. Suju. Jadi cocok mato, cocok mato. Uttuta siagani? Lima. Engka mopa makkeda eppa. Berarti takka ceddi uttuta tu ko sujuki. Ajeta siagani? Ah, pitu. Mana karua? Aga tu sisa? Oh, apa lampe kapang? Napasujud tu ye. Coba bayangkan, pitu. Engka kero ibu-ibu, enneng. Engka mana cewek, iro sibuana na cewek-cewek, mana kena pitu. Maka jana ta cewek-cewek, Bu. Jana ta gelli. Memang alena enneng. Mage, wettunna sujud nakka ceddi. Jejenna nabilang. Idi nrepe mana berarti pitu. Semua bekas sujud itu akan menjadi saksi. Semua bekas sujud itu adalah bekal ditima tu mati. Nello doang manekki. Makana gurutta napagguruki, Pak. Iyaro ko massempajangki kaki di masiji e, elle-kellei. Massempajang sunat tahiyatul masjid ki misalnya, kokinya. Pura sibatta we massempajang sunat qabliyah siki, leceki onro cedde. Pura siki le massempajang sunat qabliyah, mabberjamaah ni te, leceki diolo. Pura si massempajang, mabberjamaah te, massempajang sunat ba'diyah, lecek siki. Pede mega dionro suju, pede mega saksi, pede mega mewaiki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Aro. Jata pandang entengi, Pak. Bekal kita dari alam dunia yang akan kita bawa di alam barzah, salah satunya adalah salat. Jadi aja lalo nengka to pandang entengi sempajangnge, Bu, di, aja lalo pa nengka to pandang enteng sempajangnge. Makkeda gurutta, engka-engka mu cedde laingnge mbe mupandang enteng daripada sempajangnge mupandang enteng. Mage, iyaro sempajangnge, Bu, ko tamani di alam barzah, Bu, alena na jagaiki. Makkeda sempajangnge, Puang, tajagai e Puang. Eh Puang, rahmati dia ya Allah. Eh Puang, makkokkoe Puang, iya tosi jagai Puang. Wettunna ko di lino Puang, asaka nangkalingai battawe Puang, langsung nasale manengi dolo, de to nasale matteru. Mabaluki bangi te hentikan, lokkaki masiji e. Engkaki di galungnge bangi te hentikan, lokkaki, nasaba magai, iya maneng ro matu kawalki, iya maneng ro matu mewaiki, bahkan pakkotanana Mungkar dan Nakir, Pak, mega-ega pakkotanana Mungkar dan Nakir, iga baliwi, iyanaritu sempajatta. Sempajatta. Jadi ko de'da sempajang, iga nabaliwi? Magana. Nako tamaki koro, Pak, de nassema-sema. Ande kawe massema-sema muki. Aro sahabana Nabitta, pangulutta Usman, ko de usala. Iyaro pangulutta Usman, asal ka maccerita Nabitta, mengaji ceritana, najelaskan manengi. Makkedai Nabitta, misalnya contoh, makkedai Nabitta, keadaangnge matu di neraka, di padang mahsyar, iye, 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 iye. We sahabat e tatteri-teri, ceddi bade nateri, Usman bawang. Hera sahabat e maki, lain-lain tu iye. Teri mana teh? Najelaskangi di neraka begitu bagaimana pedihnya, dahsyatnya di neraka. Bagaimana pedihnya ketika kita leteki di asenna siratal mustaqim. Tawede sahabat-sahabat yang lain teri, kecuali Usman de nateri. Senna najelaskan si Nabitta, aga najelaskan Nabitta, najelaskangi kuburu di padang, di alam barzah, di alam kubur, iyaro sahabat yang lain degaga totteri, ceddi ba totteri Usman bawang. Unik ya Usman. Labe ceddi kuburu, ko mite kuburu, iyaro sahabat e labe bawang atau nasapa, "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Keselamatan bagimu wahai penghuni kubur." Usman de nulle puadi ro pa langsung teri. Makkeda sisa sahabat, "Aga iko tu Usman? Neraka dipidakko de muteri. Idi teri manekki. Kuburu dibahas, di alam barzah dibahas, di alam kubur dibahas, iko teriko, idi de diteri. Idi toko ba kubur terini. Patteri toko ha, tamakkeda Usman, iko tu patteri. Ba neraka dibahas mau teri." Tappaga naseng Usman. Luar biasa juga itu anu alasannya. Makkeda mage. Alasan pertamanya Usman, makkeda mana ko terika, nasaba ko di aga senna denre, ko makkeda ko di neraka, mana kede uteri di neraka, megaki. Megaki silong. Di yaumul hisab, di padang mahsyar, di pada pungemana te, mappamula neneta Adam sampai manusia yang lahir terakhir. Di pada punga, berarti megaki. Namanya juga megaki. Makanya mabale. Sisae, leteki matu di atas siratal mustaqim. Berantri tae, berarti mega siki. Pappada antri minyak tanah, minyak. Koni cedde to, cedde na tona mi bola. Makanya siki iya de. Antri tae. Mappakko termatu mega ki. Degaga matekko, engka ditane, matekko ki bude, mana kapa mega moki? Mapallassoe maki de, sedih, maka mana kapa mega ki? Pak coba saya calalena karo tettong. Apa kita? Malase, romamu tettong katu, no di moki satu tudang. Aro coba bayangkan. Jadi mage, maki mega moki. Aro tamaki neraka pale passeni kalau diage. Itu tu tak metto tapi mega moki. Coba bayangkan. Tapi mapale muteri ko kubur. Aga na Busman. Yoro kuburu e, malaikat tarika. Nasaba ko tamaki koro calaleta. Calaleta. Seandainya engka mui anata duaki. Ayo lisu pammasena engka maccoe. Engka maccoe. Aro degaga maccoe. Namo makkeda anak-anak, "Ucintaki Bapak," namo binena makkeda, "Usayaki Bapak, usayaki Bapak, ba, ba." Pangka tongeng tombe. Mate lakkainna, po luar biasa ibu na terinna. Makkeda, "Puang, maneng engka kasi diale gatti, Puang, made dipassemakka, makajana mugora. Engka metu tu mati lisu. Jempukko." Koncappa gorana. Tapi ko mate tauwe, Pak, ko gore ya ibu na mappakero dalam keadaan saya melayat, de wette. De lo mette. Maka mitauka, maka natette amenga keluargana. Maka matta sepi matu, ubempoko. Coba, iya, pada iya tu kalau kiki malaya, aga senna lo kiki malemme. Dipahang maki ja lalo kasi nangka malu jai kuburu ya ja lalo nangka, maga senna, tudangi. Pakko mutudangi to, dalam satu riwayat dikatakan, engka-engka mu cedde mbe warna api mutudangi daripada mutudangi rodo mesana tauwe. Coba, neko di kuburu e lo ke kamega tu itettudangi de wette. Pada tette ameng apa si kupang. Pura pi matu kabua. Maneng kembe mutudangi. Maki de to, Stas. De to, anu namba awiri-wirinna. Ya de na wedding, mappasu to teori. Maka aga bele de na wedding. Maka ko wirinna de to, Stas. Iye bawa iye tettong de na wedding. Maka makencang memang ni ko iro mutettu mutudangi. Iyaro paccicolo na tudangi. Pa makkeda mulo ko maka ko iye mettona ro mangato we. Coba, coba de na wedding, Pak, de na wedding. Jangankan loba dia pole biasanya kuburu ye, Pak, to. Loki makkeda ko kanye lo labo, Pak, magello konye tattanana. Langsung ka konye de cero, cero. Langsung mama pake. Wih, de na wedding, Pak. Kecuali ada emergency. Idi ti mayai. Aro, idi tiwi. Ko idi de tanya di ti aja maceri. Pak, odi moko lesse. Itu emergency. Aro, jemu tudang awe, kato tudang-tudang. Yang lebih parah itu kono bisi buanna. Iya kono bisi buanna, Pak. Maladde dosata idi kono bisi buatta. Tega kono. Konye he. Kamu apa he? Maladde. Jalalo, Bu. Iya malu, Pak, persoalannya de dite de, Bu. Aro de dite menyama konye. Mamu madongo-dongo mapellesso, kahe ko gello. Maka, iya. Ya biasa ko loka ka, maka ba, manu pimbe maccarampa di tas, mudah-mudahan jangan ubi matu keluargamu. Seni anu ubi makamu bampo no matu konye. Nah, ternyata ro diceremeng, de mana ga perlakunna kero? De mana ga gembe? Engkana makkeda, oh cocok tu, Stas. Si cocok ladde kasi di ceremata, Stas. Maka maga saya apa maka magi di dangkelinga de na stabil anu ki de. Iyaro pelakun de mana gaga. Bettuanna de gali, de aga tudang. Ah, coba aja lalo, Pak, aja lalo, Pak. Coba bayangkan, Pak, luar biasa jadi aja lalo di, Bu. Ah, iya tudu ko tamani di alam kubur, di alam barzakh. Iya tudu sempajatta, Bu, mewaini. Menreni tudang-tudang di mesata. Puasata menre tudang-tudang, passidekkata menre tudang-tudang, iya manenna decetta pura ditolong tauwe, pura dibantu tauwe, menre maneng tudang-tudang. Aga napau, "Eh Puang, addampengengngi Puang. Eh Puang, addampengengngi Puang." Sennengki malaikat Mungkar Nakir lo makkotana. Tappa alena palangi. Eki loloka. Makkeda iya malaikat Mungkar dan Nakir. Loko maga? Loka tanai. Makke jenemu tanai. Jenemu tanai. Manengka? Anggota ko jadi laleng. Anggota. Anggota. Jadi musti utanai. Mappa-mappa ko mettoro SOP-na. Standarna. Musti ditene, de gaga wedding de naselama dari pertanyaan. Makkedani sempajangnge, iko bawang. Teneni pale na, Pak, upidame waccakko ne iko bawang. Tapi dijaga, dikawal. Alena mette, senna ditene man rabbuka. Langsung makkeda Allahu Rabbi. Allahu Akbar. Wah, napi saya dipakkotanana Mungkar dan Nakir. Tappa mette sempajang. He, maga. Upidame kede, la jawab. Aro, upidame kecil mutenei. Tappa langsung makkeda iyaro Mungkar Nakir, napidangi sibuana. Nakir, lisu bawanni. Mage, najawab maneng. Lisu niro. Pa makkedani mappaccida si dendero sempajangnge. Maka memang aro beda memang koe anggota. Coba, maddeni Mungkar dan Nakir. Tapi ko dena sempajang, dena kena puasa, menre to maccekkeng. Tenya puasa maccekkeng, dosata ko deda puasa, dosata ko deda sempajang, menre to maccekkeng. Sennengki Mungkar dan Nakir. Tappa langsung makkeda ro dosata ro nasaba deda sempajang. Mana engka tengge Mungkar? Mage, anu digatti, blender memeng ni periare. Coba bayangkan. Aro, de pitoriki padi, de pitoriki. Yero gellona agamata, Pak, de pitoriki, Pak. Idi bawang. Ita matu. Pak, nasa tu maki mabonga-bonga, Pak Ustaz, pitoriki. Cuma bipe mana? Masa ni kita nasi kila mitau. Mega tu mappakaro ke, jeneng mobil PM Pak Ustaz, ilo maccerama. Luar biasa dicerawali malam pertama. Oi, deli lokki ambil mappakitau-tau. Dewa pikitau-tau, mappakamenter agamae. Coba bayangkan, Pak. Idi, Pak, ne gellona ro agamata. Nalaki pilihan. Loki massempajang di masigi, mabberjama, matteru-teru, silakka tabuka masigita. Loki massempajang tacciceng mabberjama, ya bako mangeribi, ko isse calaleta, ko subuh calaleta, loro calaleta, asra calaleta, mangeribi ba mabberjama ki di masigi e, silahkan. De telo no masigi e, ko ki di bolata massempajang mabberjama, silahkan. Lo de telo no masigi e, de telo mabberjama, ko ki di bolata calaleta, silahkan. Loki massempajang tacciceng-ciceng. Idi makkedaki de nedding, tapi mega pegau'i. Engka tacciceng-ciceng, ya bako jumai, baja bawang. Ba juma baja. Aro, engka massempajang lolona. Disemo de lolona. Engka wettu mangeribi, mangeribi. Loro, de, maka mana kali massempajang loro? Atau koki poli galungnge. Asra lima pita koku, mangeribi, kada labe, pada pura cemme. Coba bayangkan. Agamata gellona, loki massempajang cappa-cappa wettu, ketutu cappa-cappa wettu budi? Itu gakonya? Bah, mega. Oh, terubai matu budi, purani makkelingi ceramah. Tapi ko de telo nrubai di bawang. Coba, iya pa nassempajang mangeribi tepat waktu. Maka manekka tepat waktu mangeribita, maka dipamponco wettu e. Issa tette sada sempajang issa.